Aasianni kommunip allaffissuaq oqoqarmat inuerutsinneqarpoq. Taannaannaanngilarli suliffeqarfinnimi allani oqunnik nassaartoqaqqippoq. Sulisorpassuillu sumiiffinni assigiinngitsuni allaffeqartinneqartut tattorliupput. Illoqarfiup qeqqaniitinniarsaraagut innuttaasunut qanimut suliaqartuusut. Tasiilami isumasioqatigiissimaneq aamma takusaqarfigiumaarparput, sisamanngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi meeqqanut innarluutilinnullu suliassaqarfiit Naalakkersuisunit maanna akisussaaffigineqarallarput. Kommunillu suliassaqarfiit tigoqqissappagit suliat sumut killinnersut paaserusunneqarput. Kommune Kujallermi meeqqanut innarluutilinnullu ikiortarialinnut akisussaaffiit kommunip tigoqqissappagit Kommune Kujallermi pisortaaneq maanna assigiinngitsunik ujartuivoq. Paaserusutanik ulikkaarpugut, soqutigisarigatsigit aamma innuttaasugut, aammalu una susassaqarfiup angerlaanneqarnissaa assorujussuaq soqutigisaralutigu. Akisussaaffiilli pineqartut kommunimut utertinneqassappata piareersarluakkamik suliat tigunissaat pingaartinneqarpoq. Kisianni aamma angerlaatiinnarniarlugu angerlaakkusunngilarput, angerlaatilerutsigu aamma innuttaasutta inatsisitigut illersugaanerat aamma maanngaanniit kommunitsinninngaanniit kiffartuussinnaasariaqaratsigit, angerlaatilerutsigu angerlaakkutsigulu. Novembarip qaammataani 2024-mi Kommune Kujallermi meeqqanut innarluutilinnullu suliassat Naalakkersuisunit akisussaaffigineqalerput. Taamani meeqqat pillugit suliassat 800-tinneqartut innarluutilinnullu suliassat 300-tinneqartut sulisussaqannginnera pissutaalluni uninngammata Kommune Kujalleq Naalakkersuisunut ikioqquvoq. Tassa Piffissami tassani borgmesteriusoq Stine Egede decembarip aqqarngani Qanoruumi ilaatigut ima oqaaseqarpoq. Meeqqanut tunngasut 800 sinneqarput aammalu innarluutilinnut. Tassa suliassat katillutik 1000 sinneqarput. Taakkunanilu pinartut 500 sinneqarlutik. Maannamulli suliat qanoq ingerlanneqarnersut nalunaaruserineqarneq ajortut Kommune Kujallermi pisortaaneq oqarpoq. Taamaammat akisussaaffiit kommunip angerlaatissappagit suleqatigiissitaliortoqartariaqarnerarpaa. Pisussaaffilikkamik suleqatigiissitaliortoqarnissaa piumasaqaatigivarput maanngaanniit. Pappilissat paasissutissat pingaaruteqartut soorlu suliat qanoq ingerlanneqarsimanerannut tunngassuteqartut ippassaq tigusimallugit kommunimi pisortaaneq oqarpoq. Paasissutissalli allat soorlu suliat qanoq amerlatigisut naammassineqarsimanersut allallu pingaaruteqartut suli ilisimanngikkutsik oqaatigaa. Taamaattumik annertoorujussuusoq ilisimalluinnaqqinnaarpara suliassaq, kisianni aamma uagut tigoqqinnialerutsigu ilisimaqqinnaartariaqarparput suliassaq sunarpiaq tigulernerlutigu. Kommune Kujallermiit ujartorneqartut pillugit isumaginninnermut naalakkersuisoqarfimmiit akissuteqartitsinissarput sulissutigaarput. Aasianni kommunip allaffissuata oqoqarnera pissutigalugu una qaammat inuerutsinneqarpoq. Sapaatillu akunneri matuma siorna maanna aamma suliffeqarfinni allani marlunni oqunnik nassaartoqaqqippoq. Kommunip allaffiani suliassaqarfinni assigiinngitsuni sulisut 50-it missaanniipput. Allaffissuarmilu oquup siaruaannerani tamarmik allaffimminniikkunnaarput. Allaffissuaq novembarimi qimannikuuarput misissuisoqarnerata kingorna oqummik nassaarfigineqarnerani. Ilaannakortumik siullermik inuerunnikuuarput, taava kingornatigut oquup misissuisoqaqqinnerani siaruaakkiartorneqarnera aallaavigalugu tamaat inuerutsinnikuuarput. Aasianni sulisut naammagittarniarneq nalimmassarniarneq tattoqinnerlu aqqusaaleruttoraat illoqarfinni pisortap oqaatigaa. Allaffissuarmilu sulisut sumiiffinni siallutik allaffeqartiterput. Illoqarfiup qeqqaniitinniarsaraagut innuttaasunut qanimut suliaqartuusut. Taava uagut qanimut illoqarfimmi innuttaasunut toqqaannaq sullissaqartuunngitsut, illoqarfimmi ungasinnerusunut illunut, suliaffiusunut kommunip illuutaanut nutsersinnaasagut inissitsitersornikuuagut, ilai angerlarlutik sulisariaqartarput tattorliulluta aamma periaratta. Allaffissuaq inuerunniariartoq utoqqaat illuanni aamma oqummik nassaartoqarpoq. Utoqqaat illuanni oqummik nassaarfiusut qangali inuerutereernikuulipput, fløji ataaseq taanna pisoqartaani. Taava kiileriani aamma pisoqartaani aamma nassaartoqarnikuupput, taakku matuneqarnikuupput. Taava utoqqaat illuanni sulisut katillugit 60 missaaniipput, ulloq unnuarlu sulisut, asaasut, petiilit allallu susassaqartut. Oqulli Aasianni suli persaqusersuiuarsinnarpoq. Meeqqat atuarfiat 400 missaannik atuartoqartoq aamma oqoqartoq paasineqaqqammerpoq. Kammeqarfimmi aamma pingasuuteqartarnera aallaavigalugu aalajangernikuuvugut tamaat misissortissallugu. Taavalu uani tupaallaatigilaarparput ippinngusuutigineqarfiusut nassaarfigineqanngimmata oqoqanngitsutut nalunaarutigineqarput, illuatungaanilli iluaqutigiinnarparput ilisimanngisatsinnut allaat taakkua massakkut saqqummiunneqarput, taakkulu aallaavigalugu fløji ataaseq matusariaqalernikuuarput. Allaffissuullu inoqanngitsup qaqugu atuleqqinnissaa oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Pipallataannarnik tunniussuinnarsinnaannginnatta ullormiit ullormut assigiinngitsunik aalajangiitinniaqattaarlugit, taamaammat toqorsumik suliasut ingerlanissaa pillugu paasitissat pingaarutillit tamaasa ataatsimut katersorlugit siunnersuisarfiit qanimut suleqatigalugit suliat ingerlavoq massakkut. Utoqqaat illuanni kammeqarfimmilu oqullit tamarmik matuneqarput. Oqoqarfiusunilu ajornerusumik pisoqassappat pilersaaruteqartoqartoq Carl William Jeremiassenip aamma oqaatigaa. Savalimmiuni innuttaasut Folketingimut qinersisoqarneranit ullut marluk qaangiuttut Inatsisartunut, tassa Lagtingimut, ullumi sisamanngornermi qinersipput. Qineqqusaarnermi aningaasaqarneq patajaatsoq ineqarnermullu tunngatillugu ajornartorsiutit oqallisigineqangaatsiarput. Savalimmiuni namminersorluni naalagaaffinngornissaq partiinit arfiniliusunit tallimanit kissaatigineqarpoq. Lagtingimut qinersinermut politikerit 160 partiinit assigiinngitsunit arfineq-marlunneersut qinigassanngortipput. Avannaata Qimussersuaraa Qasigiannguani ippassaq pingasunngornermi ingerlanneqarpoq. Ilulissaneersoq Inutsiaq Vilesen nummer etsinngorpoq, taassuma ingerlaarnermini atorpai 22 minutsit 13 sekundillu. Ikamiuneersoq Simigaq Johansen nummer tonngorpoq, nummer trenngortorlu tassaavoq Sisimiuneersoq Inuuteq Jessen. Avannaata Qimussersuaraanut meeqqat peqataasut katillugit 14-iupput. Inersimasut Avannaata Qimussersuarnissaat arfininngorpat aamma ingerlanneqartussaavoq. Sisimiuni ingerlanneqartartoq ACR Arctic Circle Race 2026 aqagu aallartippat nunat assigiinngitsut 15-it peqataassapput. Peqataasussat 195-it nalunaarsimapput, sisamat taamaatiinnarsimasut. Peqataasut ukiup siulianut sanilliullugu 30 missaannik ikinnerupput. Illoqarfiup nalaani aputikinnera piareersarnermut pisarissersuutaalaarsimagaluartoq arpaffissaq ajunngitsoq ACR-imi siulittaasoq Jens Claus Lennert KNR-imut oqarpoq. Kajumissutsiminnik suliaqartut 204 ACR-ernissamut ikiuutissasut siulittaasoq aamma oqarpoq. Folketingimut qinersisoqareernerani maanna isumaqatigiinniarnerit aqagu aallartinneqartussanngorput. Atlantikup avannaani sinniisut sapaatip akunnerata tulliani aamma ataatsimiigiaqquneqarput. Taamaattoq Inuit Ataqatigiit Naleqqallu kina ministeriunertut toqqassanerlugu suli oqaatiginngilaat. Stemmer Alternativet? Saamerliit talerperliillu 90-inik amerlanerussuteqarsinnaapput, taamaattumillu isumaqatigiinniarnerit sivisusinnaallutik. DR-ili naapertorlugu Mette Frederiksenip partiit arfineq-marluk ataatsimiinnissami siullermi aggersarsimavai. Partiillu tulleriiaarlugit aqagu isumaqatigiinniarneqalissasut parti Socialdemokratiet taama nalunaaruteqarpoq. Partiilli Danmarkimiittut suleqateqarnissaq mattutinngilaat. Socialdemokratiet politikkikkut oqaaseqartartuat Christian Rabjerg Madsen KNR-imit qinersinerup unnuaani aperineqarami partiip naalagaaffeqatigiinnerup nukittorsarnissaanik pingaartitsinera qularutissaanngilaq. Vi er som Socialdemokrati enormt optaget af at styrke rigsfællesskabet, og dermed også enormt optaget Taamaalilluta suleqativut pitsaasut Kalaallit Nunaanniittut qanimut oqaloqatiginissaat pingaarteqaarput. Fra Grønland. Kalaallit Nunaanni partiit tamarmik peqqinnissaqarfimmut tunngatillugu Danmarkimit ikiorneqarnerunissaq kissaatigaat. Socialdemokratiet suliassaqarfinnut Kalaallit Nunaata akisussaaffigisaanut tapersersuinissaanut piareersimanerlutik. Uden at kunne love noget i aften, så kan jeg love, at vi altid er åbne. Unnummut neriorsuisinnaanngikkaluarlunga ammaffiginnittuaannarnerput neriorsuutigisinnaavara. Nunat pingasut tamarmik peqatigalugit naalagaaffeqatigiinnerup tamatsinnut nuannaarutaasumik iluaqutissartalimmillu nukittorsarneqarnissaa uagutsinnut pingaaruteqarluinnarpoq. Danskit naalakkersuisui partiimik Socialdemokratiimik siuttoqarlutik Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaanut ikiuutaassanersut KNR-imit aperineqarpoq. Vi vil gerne styrke fællesskabet. Ataatsimoorneq nunat pingasut tamarmik iluaqutigisassaanik nukittorsarusupparput. Kisianni aamma erseqqissartariaqarparput Kalaallit Nunaata siunissaa Københavnimi ullumikkut nikorfaffitsinni aalajangiiffigineqassanngimmat, Kalaallit Nunaannili aalajangiiffigineqassammat. IA-p Naleqqallu Folketingimi partiini sorliit suleqatissatut toqqarniarneqarnersut suli oqaatiginngilaat. Isumaqatigiissutigisinnaasartilli nalornisiginngilaat. Dansk Folkeparti Danmarkimi naalakkersuisooqatigiinnut ilaanissaat tapersersorusunngilaat. Partiilli siulittaasua Morten Messerschmidt aperigaanni Kalaallit Nunaat assigiinngitsorpassuarnik neqeroorfigineqarsinnaavoq ilaatigut toqqissisimanermik. Lad os droppe selvstyreloven og så finde en realistisk vej frem, hvor vi Namminersornermut inatsit atorunnaarsillugu piviusorsiortumik siunissaqarpugut. Tassani pissutsit piviusut ammasumik eqqartorsinnaavagut, qatanngutigiittullu immitsinnut illersorluta. Men regeringen skal jo dannes. Verden venter ikke på os derude, og den er kun blevet endnu mere urolig. Politikkikkut oqaaseqartartut arlallit isumaqatigiinniarnerit ajornakusoorlutillu sivisusinnaasut ilimagaat. Atlantikup avannaata sinniisui qinersinermi aalajangiisuusinnaanersut nalunarallarpoq. YouTube aamma Meta meeqqamut inoqatinut attaveqaqatigiittarfinnut pinngitsuuisinnaajunnaartitsisimasutut pisuutinneqarlutik katillugit 38 millionit koruunit sinnerlugit akiligassinneqarput. Los Angelesimi eqqartuussiviup silataani ullumi nuannattoqarpoq. Immikkuullarittumimmi pisoqarpoq. Meta aamma YouTube meeqqamut inoqatinut attaveqaqatigiittarfinnut pinngitsuuisinnaajunnaartitsisimasutut katillugit 6 millionit dollarsinik Los Angelesimi eqqartuussivimmit akiliisussanngortinneqarput. Tassa 38 million koruunit sinnerlugit akiligassinneqarput. Suliassanngortitsisoq Kaylemik eqqartuussisuserisuanit taagorneqarpoq maannalu 20-nik ukioqarluni. Verdict was a finding of liability on all counts. Eqqartuussummi Meta aamma YouTube pissutsini suliassanngortinneqartuni tamani akisussaatinneqarput. Arnaq 20-nik ukiulik meeraanermini inoqatinut attaveqaqatigiittarfinnut pinngitsuuisinnaajunnaarpoq tamannalu tarnikkut peqqissusaanut sunniuteqarnerluppoq. Kingunerisaanillu Meta aamma YouTube meeqqamut innarliisimasutut akisussaatinneqarput. You know, if you're 35 years old and you get addicted to YouTube and Instagram, 35-nik ukioqaruit YouTubemut Instagramimullu pinngitsuuisinnaajunnaarlutit tamanna nammineq akisussaaffigivat. Kisianni meeqqat inuusuttuaqqallu qarasaat suli ineriartorput. Pinngitsuuisinnaajunnaartitsinissamullu periusissat YouTubemit nalunngeqqissaarneqartut allagaatinit eqqartorneqarput. Pinngitsuuisinnaajunnaartitsinissamut periutsit qaratsanut suli peroriartortunut atorneqarnerat assuarnarpoq. That's outrageous. Eqqartuussivimmut suliassanngortitsisumut Kaylemut tapersersuisut eqqartuussiviup silataatungaani takussaapput. Tassaappullu angajoqqaat, qitornaat inoqatinut attaveqaqatigiittarfinnit aamma innarligaasimapput. YouTube Metallu eqqartuussivimmiit akisussaatinneqarnerat nuannaarutigalugu misigissuserpassuit aqqusaaraat assilisani takuneqarsinnaavoq. Tasiilami suliffeqarfiit takornarialerisut aalisartut piniartullu sapaatip akunnerata siuliani sisamanngornermi ataatsimoorussamik isumasioqatigeeqqammerput. Kommuneqarfik Sermersuumi inuussutissarsiornermut politikkissamut aamma takornariaqarnermi 2027-miit 2037-mut pilersaarutissamut attuumassuteqartut 20-t missaanniittut saqqummeeqqammerput. Ataatsimoorluta isigalugu ingerlalluarpoq inuussutissarsiornikkut, takornariaqarnikkut, aalisarnikkut, sanaartornikkut allatigullu. Maanngaanniit Tasiilamappiaminngaanniit eqqaaninngaanniillu kissaatit suunuku imatut anguniarneqartut. Taannartaa torraavoq, maani uagut nalunngissagut utorfissaqartitagut, pisariaqartitagut aallaavigalugit taamatut katersisoqarneq. Peqataasoq qanoq neriuuteqarpa siunissaq eqqarsaatigalugu? Soorunami neriuuteqarpoq. Aamma kissaateqarpoq assigiinngitsunik. Taamaammat qernertut periarfissaqarnermut manna aalisartuuppata, sanasuuppata, takornarialerusuuppata annertusaanissaq periarfissalissuugami, taamaammat uku kissaatit massakkut neriuuteqarpugut taakku ajunnginnerusumik ingerlariaqqinnissatsinnut aqqutissiumaartut. Tassuugu silassaq saqqummiunneqareerpat unnuk mannami Nuummi aqqusinermi kaajallattarissat rundkørselit eqqortumik atorfissaminnut atorneqarnersut sammineqassapput. Ilaatigut taxartitsisumik, biilernermik ilinniartitsisartumik kiisalu angallannermut ilisimasalimmik pulaartoqassallutik. Isiginnaarluassamaarisi, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.